Nilip Mandal Committee asai hemalong Bharatiya Janata Yuwa Morcha Kitengsi Executive amai kangi. Paksurhini na pharoi si Orunodai Scheme Acknowledgement akar Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen keron pon. Kitengsi BJP Minority Morcha Langpher Mandal Committee Executive amai BJP Langpher Mandal Committee Office Molongkomaji along paman pon. Karbi Anglong Sports Association Akimi keseng. Nilip MAC Constituency Kaparlo non kewang ji All Karbi Anglong MAC Football Championship ke khela pon ji apan nilip pentasisik cedang pon bomlo. Denarong penong me kewan wusu championship along best team cepalong pon. Kardom Pini prime time thanbang Pini limerin hansepi non arjuikta Abirta ton pen. Assam Sarkar pen so arlo atumapan kapanong pontang Orunodai Scheme Acknowledgement akar Pini pen keron ke bakpang cheng pontang lo. Lakha trok bitung reng thama constituency kaparlo angkang along bangsuri hinira pharoisi so arlo atumapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pen Orunodai Scheme Acknowledgement card pajir pon. Sonsi Sarkar pen so arlo atumapan kapanong pon chiklo ejon along sika pharoner kebra thongkeb atangka achiklo jon tin account along ke thapang cheng pon pupusi patumi maya along CEM tuliram ronghang pangdak pon. Anparta dongka mukam along sitame Akimi bus counter Asahem Akimi kekim pangcheng ponji apan patumi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pen long eke sompon. Labang solong Kithom ST Parliament MP Horen Singh Beg EM Mongol Singh Timung Pradip Rongpi Lun Singh Teron Pradip Difusa Rup Singh Teron Kachi Rongpi MAC Rina Terangpi Sima Ronghangpi Dor Singh Ronghang Prabha Chandra Taro Richard Dogvila Pen VDC Chairman DMB Chairman Pen Chenglok Ward Commissioner Atum Chitongdun Dongkamukam Pen Kelvin Terang 365 News India. কিন্তু হাজার হাজার ব্ল্যাঙ্কেট তো না পায় 100-200 তো পাব পারে কিন্তু হাজার হাজার না পায় গতিকে এই বছৰৰ আপোনালোকক ব্ল্যাঙ্কেটে দিয়া নহব কাৰণ করোনা তো আপোনালোকে কম পাইছে মই নিজেও করোনা পাইছো আৰু মোৰ পৰিয়াৰো পাইছে মোৰ All Karbi Anglong Wushu Championship cepate pon pen best team cepalong pon pen nongme kewan. Karbi Anglong Wushu Championship cepate ahut pinit Denarong pen best team ke wan la pen denarong arad apan nong me ke wan ke kopai ke me pusi denarong arad atum pachinidon. Sonsi Charlie Osomar atum gold medals Gracie cepalong pon. Osomar api apo atum sai chuti ki chot sitame nilitum denarong apan nong me ke wan ke ningarong parlo pusi nang pachinidon. Non ke wangji All Assam Wushu Championship along ta cepate dunji pusi thanbang nang pachinidon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen CEM tuliram ronghang apan kirap to hang lapen nilitum along instrument awepin lang lasi lahai hui nang rap du nang jipusi nang pachinidun. Lason si Pini Charlie Osomar apo apayatum nang chithandun atengki nilitum a Osomar ason si nilitum apan nong mekewan thekji apan lahai hui ta nang pachinidun. Jong si Wushu ke Charlie dunji apan aning ke hang abang pu abang pido polote Denarong afila long an wangon pusi nang pachinidun. Wotongaji pen anan be 365 News India. So nang ajo dun ajo ini ni sinta ning karong lo kena Osomar dun cepat posto lo nasi middle kelong dun ke nining samo lo han ni sinta me ke than approve bang ke non chelong lo pusi ni ta nining cimat hal he se ando se mo ke bang tuji nang keleji la non ako khela dam thupi pot All Assam khela ye pot ase la suhut an so se palong thuji phansi ni tunta se statu po se denarong kwan ma kethe dinga tumas te me an so se nang cherat chetu dunji phansi ni hinten chuningri ente Choki hola Nilip Mandal Committee asai hemalong BJYM kitengsi executive meeting tongsekot chethan chimum asai kangni Phaikuni ni phai thongkep arni choki hola Nilip Mandal Committee asai hemalong BJYM mai phu Moses terang penche pahem phu ponsi Bharatiya Janata Yuwa Morcha ke chengsi executive meeting amai tangni pon
bangso amay long aluhi aman pen BJYM East Karbi Anglong District Committee Sarsing Tisokong Chunbang Budhiram Teron Social Media In Charge Sangmili Teron Pi Chunbang Gita Ronghang Pi Executive Member Timothy Teron Nilip VDC Chairman Lapen Suresh Tiso Kong Chunbang BJP Nilip Mondal Committee Anparta Kethe Kiting Klembang Pu Klembang Pi Atum Chitongdun bangso amayalong chethanchi mumpon non poriborton sarkar ke BJP a sarkar kilongdu nangji abang phi aphan pulote kepi kepajir pon adui ahoyawe kepla keplek awi puta kethe kiding atumpen lamthe jai pon Dilipen Moses Teron 365 News India MAC Football Championship kapathu kachepate ponji apanche sikche dang ponbom non kivangji matijong ni phai truck arni nilip lapen diopani pensi jepo ponpo lakhain koira pho nilip constituency ke parlo non kivangji matijong ni phai truck arni MAC Football Championship labangso arni apan nilip penta ahin ben chelangsi jesik chedang bomlo nilip alongta kaiki khelawer ke thek kang tang nai atum pen Chipang room si Koilamati Mini Stadium Filalong Lapuson asay angdeng chisikpon nilipen diopani ang bong se halabang so arni apan chipate pon popusi Abirta long dun halabang so arni ka khela ponji arni kathera kaphere kawe ponji alam hai hu sitame chithanchi mumpon nilipen Moses Teron 365 News India West Karbi Anglong District along sitami pregjam kapathu asong pachingthur ponji aphan pura phaikuni ni phaithong kep arni por phaihin ni apor malom pen dongkamukam waisong stadium pathu aklamalong mai ingni pon lapen Karbi Anglong arata tum sitami kapathu hin ansosek paprang ponangji langpu kamatha pon ajok Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM ate kasa amai phu tuliram ronghang pen West Karbi Anglong Sports Association Akimi kepek asai pedopon MP Horen Singh Be aphan CEM tuliram ronghang pen West Karbi Anglong Sports Association amai phu pekpon la penson si adho committee along saikam kacherap dunji aphan amen pangdakpon mai phu MP Horen Singh Be dun mai phu Mongol Singh Timung Pradip Rongpi Telisram Ronghang Organizing Secretary Serlongki Be Executive Member Bangko Raisi Office Bearer Bangkrehini Lapen Chief Advisor CEM Tuliram Ronghang Amithang Amat Aningkanwang sitami CEM pen kapathu ahormu Sub Association under West Karbi Anglong Sports Session atum aphan kipi ponji aphan Pini amayalong pangdakpon a constituency tin along sitami 10 crore pen kikim pon sports complex along klam along kewangji aningkan angbong boundary wall kipi ponji aphan mayalong pangdakpon thu MAC a constituency along tin along ta team chedo rep nangji puta pachini pon thu ajat asai kam ke claim kidam along sitami rada kacherap cheto akinang sot pusi pachini pon Sonse Karbi Anglong Sports Association arlo along Trokebra Troxy Sub Association atum aphan Sikalak ICC achek pajirpon Karbi Anglong Autonomous Council CEM ade kasa amai phu tuliram ronghang kachipahem phu pon amai long MP Horen Singh Be EM Mongol Singh Timung Pradip Rongpi Lun Singh Teron Pradip Difusa Rup Singh Teron Kachi Rongpipi MAC Rina Terangpi Sima Ronghangpi Dor Singh Ronghang Prabha Chandra Taro Richard Tokbila Pen VDC Chairman DMB Chairman Pen Chenglok Ward Commissioner atum Chitongdun West Karbi Anglong District Sport Association Dongkamukam Pen Kelvin Terang 365 News India agenda ami agenda mote jam Kichengsi BJP Minority Morcha Langpher Mondal Committee Executive Amai BJP Langpher Mondal Committee Office Bolongkomaji along Pamanpon Labangso amai Rovelson Hanse pen Charipon Aluhi Aman pen Mohes Inti Tangka Rimbang BJP Minority Morcha East Karbi Anglong District Committee Anparta BJP Langpher Mondal Committee Dunmai Phu Mohandera Dunmai Phu Rupa Bordoloi Kongchunbang Noren Teron Chunbang Babu Singh Be Mampi Singha Anparta Langpher Bharatiya Janata Mohila Morcha Amai Phi Junaki Lekthepi Kongchunbang Basanti Ronghangpi Bharatiya Janata Yuwa Morcha Amai Phu Robi Singh Phangcho Kongchunbang Rangsina Teron Pencheng Lok Kaprek Morcha Atum Chitongdun Lapen Kewangjilang MLA election Langpher along pen BJP award Kachipalong Ponji Aphanta Chingwai Pon News Desk Report 365 News India Pini
Abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu